Ah, mlendo amene tinamudikira mwana wanu watani? Tamudikira nthawi yonseyi kuti tizamve mawu ake, si choncho? Ndiye ife ndi anthu opemphera ndipo osata malamulo. Choyambirira pemphero. Timafuna akafileni Paulo atisekulire ndi pemphero. Anthu akuMulanje ndiosunga mwambo, tiyeni tikhale, tiyeni tikhale ndithu. Tiyeni tikhale, tiyeni tikhale. Lilemekezeke dzina lanu chifukwa cha tsiku lopambana limene timaliyembekezera, limene tinangoyerekeza kuti bwana wathu a vice president a dziko lino la Malawi abwera kuno. Ambuye, ichi mwachikwaniriza, tikuti zikomo. Tidziwa mwayendeza ulendo umenetu ayenda pa zitsulo zopangidwa ndi manja athu, koma mwateteza nthanda nayika chothoka mafupe onse, nayimeranso mafupe ena anyuwani, nayikhala ndi mphamvu zina zanyuwani kuti zikwere kumwamba, kotero kuti Dr. Michael Usi ndi Chiombankhanga amene pataona zosokoneza zimene zimachitika kumene anali, anampasa mphamvu zina, adalowa kumphanga ndikukafera makupe ena ndikuyamba mphamvu zina. Abwana, tikuthokozeni ndipo tikulemekeza kumwamba, chifukwa ngakhale Mulungu amene anamuwuza Jese kuti utenge anako akhale mfumu, Jese anatisankhira madoda zimphona zimene amaona ngati atha kukhala akakhala president, koma inu munali akutchire amene mwasankhidwa kukhala president. Mu dzina la Yesu Khristu napemphera, amen. Pemphero labwino eti, pemphero lopemphera amene anabereka Yesu. Zikomo kwambiri. Ah, pakali pano timafuna amfumu atilandire, agrupu Muliba, agrupu Muliba atilandire, alandire alendo athu kwathu kuno, agrupu. Ah, mothamangira nthawi, ndayima pano motumidwa ndi agrupu anyezerera komanso agrupu amuliba. Choncho atituma ngati ifenso anawo, ngati mavileji awo. Alendo abwana amene mwabwera mu nthawi imeneyi yoyikika, agrupu anyezerera komanso agrupu amuliba akulandirani ndi manja awiri. Pamene muliko, landirani ulemu wanu ndi staff yanu yonse. Mabwana onse mwabwera kunjira, atate ndi amayi, anyamata ndi asungwana, tsiku la lero ndi tsiku lopambana kwambiri. Taona, nditilandira alendo amene atiyitanitsa kubwera malo ano tisunge bata ndi mtendere. Alendowa abwerera ife bwana tu. Anthu ndi amene amene mnawafuna kuti mkambirane nawo tsiku la lero kunoko kuna Misasi, kuMulanje Valley, kwa agrupu anyezerera ndi agrupu amuliba. Bwana, anthuwa ndi amenewa. Mwanawo ni masuka yankhulanikira chilichonse. Bwana, anthu atamva kuti mukubwera kuno achiona chinthu chopambana kwambiri, chifukwa abwera tsono zimene abwera ilili apali chifukwa chakuti napano. Bwana, bwana, msonkhano ndi wanu, chila chilichonse kamba nawo ni anthuwa. Anthuwa akudikira kumva mawu anu amene mwabweresera. Bwera kwanthu akakale abwera ni mtima wangofuna kukukondani, ndipanga kukondani kwambiri, njira ndikuyamba kukondani. Koma anthu onsewa bwana, mavuto kuno bwana, njala suli bwino iya. Bwana, anthu akamva kuti mwana wathu akubwera ngati nzika, ngati mbadwa, ngati kholo, achiona chinthu chopambana kwambiri kuti kapena bwana anthu amaphule pa mavuto. Koma kunoko njala yavuta, anthu sanakolole pano akugula usadya mmakomomo. Ndipo kuti ngakhale kumemolo chinango achigomba kulola zikugunda, ndipo anthu afuantengo ogwira. Choncho bwana, asakutayitseni nthawi, msonkhanitso wanga, msonkhano wanu, mafumu onse amene ali ukulu wa ku magrupu, mavileji. Onsewa bwana abwera chifukwa cha kufika kwanu. Choncho bwana, ife ndi anthu okondwa ndi kufika kwanu. Abwana onse mwabwera kunjira ndi onse olemekezeka, landirani ulemu wanu bwana. Masukani anthu anthu ndi amene wa bwana. Mutalangira nthawi ndipo pamene andipasira komanso malo ano, tilipo ndi sukulu imene imachita ngati Chipewe CBO. Pamene pano pamakhala maphunziro osiyanasiyana, ana amasiye komanso ana olemala, komanso pali mavuto ena ambiri amene alipo. Amene amagwira ntchito kunoko ndi achipewe CBO. Chipewe imeneyi ikuzipereka kwambiri kutengapo mbali kunoko kwa group amulipa ndi kwa group anyezerera. Kunoko ana akusokera zipangizo ngati zolembera, makope komanso falala ngati zakudya zina zotero, kwakutengera kuti maphunziro ndi chuma cha dziko la Malawi. Ana ode amakwanisika kukakamizika kubwera malo kulandira maphunziro ngakhale akuchoka m'nyumba mwawo ali ndi njala. Choncho bwana, anthu awa asamalireni, atetezeni. Kuthamangira nthawi, ndipereke kalata imene andipasira a ofesi anachikodwa CBO. Ndipereke pamene andipasira zikukwaniwa. Awo anali a group amulipa kupereka malonje kwa mlendo wawo, mwana wawo, mbadwa yawo, nzika yawo kuno. Pano tipitirize ndi program yathu. Pano tiyitane a campaign director a district akuno, district yakunoyi, Bwana Mbawa. Bwana Mbawa, pamene muli kumbwere, tione ndi nthawi imene ililimu kuti anthu azikafika, ena wasiya mabanja azikafikira zakudyana. Nthawi tione zinthu. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Pano choyambirira tikuona kwambiri chifukwa chakufika malo ano a Vice President a dziko lino la Malawi. Choncho msiku la lero tili malo ano odala, komanso tikuona kuwala, tikuonanso chipambano. Ife kuno bwana tili wokondwera chifukwa mwatipeza kuno. Ife bwana, mbali yathu ndikuona kuti anthu akukondani kwambiri, ndiponso bwana, takhala tikuyendayenda kuno kumulanje bale pena paliponse pa ntchito ya kukampena, koma bwana, mavuto amene timakumana nawo kumuzi ndi njala bwana. Kachiwiri bwana, mayendedwe ngati kumulanje district, mayendedwe ngati ife ndi otivuta pamene tinali kuzungulira muzi muno. Tithokoze akuluakulu athu atsogolo amene amatipasa ntchito imeneyi, amatipasa ntchito iyi mu nthawi yace, komanso a district governor abambo Somanje, mulandire ulemu wanu. Kana pamene tinamva kuti mukubwera, tinaona ngati mayi wathu wafika komanso kholo lathu lafika. Choncho ife bwana, polirira ndinu ngati bambo. Bwana, ife kuno vuto limene taliona pakati pathu, chipani ndicholimba, chipani ndicholimba monga mukuwaona bwana anthu anuwa, koma bwana, njala kunoko kumulanje bale musatiwalire malo amene tapondano. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo kwambiri. Awo anali a campaign director athu. Pano tiyitane a district governor Asumanje. One, one, one. One, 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 one. Ausi ndi one. One, one, one. One, one, one. Ausi ndi one. Ibebele, ibebele. Nonse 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 okhuma. Poyamba ndipereke ulemu kwa President athu, Your Excellency Right Honorable Dr. Michael Usi, amene muli eni achipani cha Odya Zake Alibe Chani. Odya Zake sindikumva iya, ndione nonse mukuvomera. Odya Zake sindikuona. Odya Zake, Odya Zake, Dr. Michael Usi. Mulemekeze magogonchawo nonse, kuyamba na group wanga nonse amene muli pakati pathu ndi mafumu onse amene mulemekeza mamono, mumve kukoma. Azimayi, manja mwawo, manja mwawo, manja mwawo. Ulemuso wa President athu Dr. Usi, amene lero mwachiona chamwayi mutayendayenda, mwachiona chamwayi kuti lero ndi siku labwino kuponda kuno kupale ngati kumuzi kwanu. Bwana, ndithokoze kwambiri. Ndayima pano ngati District Governor amene ndinagwira chinthu ichi. Odya Zake Alibe Chani, tinavomereza tonsefe. Anthu mukuonawa ndi anthu amene tinasalidwa ku UTM, tinasowa poyera, tinakhala chete. Tithokoze bwana, mutakhala chete munakonza maganizo ena, munayambisa chani chani baya anayambisa chani? Odya Zake Alibe mlo, ife ndiena Odya Zake Alibe Chani. Bwana, musadandaule, kuno kumulanje District, ma constituency onse 9, from Limbuli, Mulanje South West, South East, South, Mulanje South, Mulanje Pale, Mulanje Central, Mulanje South West, Mulanje North, Mulanje West, bwana, ndi Mulanje Pasani, ma constituency onsewo taendako kukagulisa zina lanu. Bwana, challenge lero each and every constituency amene bwana mukufuna kuyenda, auze nolemekezeka bwana Machokola amene ndi bwana ati chimamwana. District Governor, ndikukuchallenjani kunena kuti siku lililonse limene mukafune bwana, ngati mene mwapangira sana kungoyimba foni kwayimbira Machokola, ndikutiyimbira, takwanisa kuyimba mafoni kwauza asogolera. Anthuwa sanabwere pano chifukwa cha chikuza mawu, abwera chifukwa cha usogolero wakuchani atamba kudani anthu alilenu njala, akufuna akuoneni inunso mwaone ule mwanu bwana. Zikamata tetere, zikamata tetere. Balalisilanga ilosiyana, koma mukamayenda kulikonse kumene mukuyenda, misonkhano yonse imene mukupanga bwana tikuiona. Anthu dziko lino alinanu njala. Sitikufuna kubwereza usogoleri, tikufuna new blood, tione kusintha dziko lachani. Kulikonse kumene bwana mukuyenda, mukamapanga kampeni, muziwe kuti ifeso sitikhala chete. Pa nthawi ino bwana, mafuta amene ali kuno kumulanje, mmene mwayendera bwana kuthandiza anthu okalamba ovutika, fuleni anabwera uja bwana, mwenda paliponse. Koma bwana, ndikupempheni kuti kunonso kupale anthu omwe akumbukire, ngakhale nthawi ili choncho. Nthawi simabulangaliweti abwana wabwerera ifeti bwana. Pepani, sindikutalikisa, koma ndinene cholinga cha anthuwa. Nkhani ya njalayo ndi imene ikufunda kwambiri, chifukwa madzi achikuko atabwera, ngati kunali mitsinje ikuluikulu imene inapita ndinachoza nthaka, unali mtsinje waluwo. Choncho anthu onse akuvutika kuno, mitsinje ikuluikulu ija bwana, kunonso kupali akulira paichi bwana. Pamene mukumbukira, mukumbukireni. Komanso ino ngati Vice President wa dziko bwana, pamene mukugwira ntchito ndi a President yochita bwana. Bwana, tikupempheni ichi kunena kuti nkhani ya ngongole, nkhani ya ngongole, anthu akuno kupano bwana anangolembedwa mayina ndikupereka zikole zawo, mpaka pano panapana ngongole wawo. Pano ndikukumbukira bwino, pambani ndikuona muli misonkhano, munanena kuti ngati mwana wanu ndikuthandizani kuti anthu akumuzi mutenge ngongole, muzina mawabizinesi ang'ono ang'ono. Bwana, paichi bwana, anthu wamutawathandiza kutenga nawo ngongole za ndithu. Bwana, tikuzowa munaza kunyadirani paichi. Bwana, ndisathandikise chifukwa bwana lisilanga. Ambuye akudaliseni nonse pamene tili kuti timalikira bwana. Bwana chakani ndibwezere kwa amene atipasira dziko. Zikomo, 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 zikomo. Ah, uno muli ndi gavana eti oziwa mavuto a anthu eti. Zonse zimene walankhula munthu ifeyo talemba, zipita kofunikira. Awabwera apa ndi mwana wanu, amayenda mumamuona akupita ku sukulu, mamuona akunyamula chinangwa, mamuona akunyamula chimanga chokazinga mbotolo la Coca-Cola, mamuona. Lero wabwera kuti akuchezereni. Anangozuka tu kuti ya, ndifuna ndikachezere abale anga Lachisanu. Msonkhano makhala chanaliyayi amene aja ndi abale anga, palibe Lachisanu, palibe Lolemba, ine ndifuna ndipite Lachisanu. Ndechifukwa chake tinabwera kukukokani kuti musacheze nawo. Ndiye siku lija labwera ndi lero pano. Mwachidule, amene ayankhule pano, ndikufuna ayankhule mwachidule kwambiri malingana ndi nthawi, chifukwa msonkhano uwu si wathu iya. Bwana wandi amene abwera kuti asakupaseni moni. Ndiye pano tiyitane bwana Machokola, mawu pang'ono. Hoja zache, hoja zache, hoja zache. Athokoza kwambiri chifukwa chakufika kwanu, mafumu athu, atsogoleri nonse, thokoza. Ine ndilibe mawu ambiri chifukwa nthawi yaonongeka ya district governor. Ndiye msonkhano kapena kucheza kwa munthu wamkulu sungamizambiri chifukwa ife ndiokotichezeyana ife nthawi yoti tinene tinene tikakhala makutano pano mulankhula zambiri. Bwana, pepani kuti anthu amene abwera panowa ndi ongozungulira dera lino, komanso kumusi uko kwachitika maliro. Taziwanso nafe lero lomwe lino maliro achitikanso ka usiku, koma anthu atachimva kuti ayi, munthu akubwera ayi ndi mwana wathu wamkulu, ndikwamuona anthu onse amene afika panowa. Ine ndilibe kulankhula zambiri, koma mawu amene ndinganene kunena kuti tiziyamika Mulungu kumwamba. Dr. Usi amatikonda, chifukwa cha chimenecho anaona kuti akuchezereni komanso atichezere. Mulungu chimene amakonza amaziwa ndi Mulungu yemweyo, munthu samadziwa chimene Mulungu amakonza. Tithokoze kuti bwana amagwira bwino ntchito komanso za president yawo. Mwachimenechi anthu awiri watikuwathokoza manja mwa Mulungu kuti awayang'anire apaseni wautali. Bwana, ndi mawu amenewo ndikufuna zabwino zonse kuti mwalankhula anthu anu. Zikomo kwambiri. Ayambe chawo chipani. mipingo. Ine ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chobwera mmene mwabwereramo. Uwu si msonkhano oti chani, kungoti munthu afuna azakupatsirira moni. Ukanakhala msonkhano, mukanaona nsanja, mukanaona zambiri zochitika, koma ngobwera kuti ndikapase moni pasosa, ndikaone akwetwa azina apoziye ndekubwerako. Ndetisakhale ndi zambiri, ifeyo tingothokoza kuti mwana wathu wabwera. Tinena nawo mmene tanenera nawo. Eya bwana, ineyo ndikuthokozeni malo mwa anthuwa mmene abwerera, mmene mwaoneramo anthu wathu anena nkhawa zawo. Inuyo mmene tikukudziwirani, ntchito za chifundo tikuti muyamba chifukwa cha chipano. Ntchito za chifundo inu munaziyamba kalekale, zaka 30 zapitazo. Mboma la Malawi muno palibe district kumene inuyo simunazale mjigo. Mboma la Malawi muno palibe boma limene inuyo phazi lanu silinaponde nkupangako ntchito zanu za chifundo. Nthawi imeneyo simaziwa kuti mukupanga maziko anu akusogolo, kuti kusogoloko zidzathandize, zidzayende bwino zinthu zonse. Zinthu zikamachitika, amakonza ndi ndani? Ndi Mulungu. Nde ife ndi anthu oyang'ana chabe, Mulungu ndi amene amatani? Amakonza zonse. Ineyo ndikafika apa ndisakhale ndi mawu ambiri. Ndine amene ndimalesa anthu kuti nthawi yatani? Nthawi yatha. Nde ineyo ndisatengerepo mwayi kuti chifukwa ineyo palibe ondilesa, nde ndizinkana ndinkambe ndiwononga. Ineyo ndikuthokozeni makamaka mafumu, afumu anyezerera ndi magulupu onse amene akukutani muli pano. Ndikuthokoza chifukwa anthu athu abwera chifukwa inuyo mwamasula kuti pitani. Ndechifukwa cha chimenecho ife tikuthokozani. Zikomo kwambiri pa zonse zimene mwachita bwana. Ndi mawu amene waineyo ndikuona kuti anthuwa muwapase moni, papita nthawi pasosa. Ausi chisangalalo. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Wodi adzache, wodi adzache. Choyamba ndithokoze amene amatipempherera, ndithokozenso mafumu onse amene mwabwera pano. Mwina ena akudabwa kuti ndasika galimoto ya boma ndazakwera iyi. Ena akudabwa kuti, "Ah, wasinthiranji?" Kuchokera uku ndimagwira ntchito za boma, ndiye pano zikuyambika pano ndi za ndale. Ndiye za ndalezo sindikufuna kuti ndizilankhulira mchani mgalimoto ya boma. Ndifuna ndisiyanise za boma ndizachani kodi za ndale. Kona ndasika galimoto ija, za boma ndathana nazo, ndipange chani kodi? Ndingati uyu nenge nenge iye ndipatile ineyo. Uyu sonya lendo, Uyu sonya lendo. Uyu pitiko li. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa chakubwera kwanu. Ndinabwerera ntchito za boma, ndiyeno amachokola anandipempha kunena kuti kumudzi anthu akukuona uli ku kumpoto. Chigawo chapakati, kumangochi, kuliwonde kuno kubwera liti? Ndiyenda kuti kumene koko ndibwera semoni anthu uzibwerera usi msonkhano lero wachidabwisa chifukwa maganiza kuti papezeka anthu pang'ono. Ndinakupemba ndimati mukalasi ndikumane nawo mukalasi, ali mukalasi sakwanamo. Utu si msonkhano. Ndithokoze chifukwa cha chikondi chanu. Akulu mukuwaona apa akomba ng'oma awa anayamba kalekale, anayamba kalekale ndikugwira kulandira tikamagwira ntchito m'mizimu amaomba ng'oma. Lero akutaniso akuomba ng'oma. Mumtima mwawomu amakhala ndi zolinga. Munati mwafunse zolingazo zapezeka, akuwuzani kuti chani? Ayi. Pa dziko lapansi timusiye Mulungu akhale chani kodi? Lero mamawa kuno sanambe ntchito za boma ndapita kumaliro. Mmodzi wa anzathu okupemphera nawo kuchilimba Seventh Day Adventist Church atisiya. Mmene amapita ku chipatala amalankhula, atisiya. Pa dziko pano tsiku limene Mulungu akukuyitana kuti bwera sumatani kodi? Sumaliziwa. Ndiye tizichenjera ndi apa, tizichenjera ndi patiko pakamwa, pakamwa tizichenjeranso ndi zimene timatani, timamva. Lero Malawi muno muli nkhani zambiri zonama, anthu kumazikhulupirira. Chifuna inu chakudya, nyumba yabwino, zovala, mwana azipita ku sukulu, mukadwala muzipita ku chipatala, ndi zimene mmafuna. Sindingabwere pano ndikukuwuzani chinthu ndikudziwa kuti ichichi anthuwa ndikuwanamiza. Komanso mwadula ndimafuna kuti ndale tiziyambire paja nyimbo munayimba ija nandisangalatsa kwa basi. Ndalibe cholinga choti ndiyambe chipani. Ineyo ndimanena kuti ndine wa UTM. Odya zache alibe mulandu ndayikupinyiza kuti UTM mo ndiye andiuza kuti chokamo ukayambe chako chipani. Ndiye ine mwana womvera ndiyamba chani kuti Ausi mwana womvera, mwana womvera, mwana womvera. Ausi mwana womvera, mwana womvera, mwana womvera. Ausi mwana womvera, mwana womvera, mwana womvera. Ayamba chake chipani. Zikomo, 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 zikomo. Wapeka nyimboyo kandi ndani? Amene wapekayo ndikukuwuzani wanong'onezedwa ndi chilungamo. Ineyo mpakana lero ndilibe udani ndi chipani cha UTM. Ndikupanga zanga, iwo ataniso apange zawo. Banja likatha wina akati banja latha, mwamuna kwamsomesa mkazi latha, ndiye mwene mkazi wavala wachena akulusa atu aona ngati tomuyenera, ndiye kuti atomfuna kweti atomfuna. Ineyo ndikupanga zanga. Ndakulira konkuno pano, taswera mpira panopo. Uyo akusamalika samalika uja uje ni Yekhaya amene ujayo takulira limodzi. Takulira limodzi tili ana. Iye uja ndine tapenyerani basi kazina awine kazina ndiwine, takulira limodzi. Chimene ndikulamula chona kuti kulozi kwake wodya zache alibe mulandu. Cholinga chake munthu asangalale kumene ali. Chifukwa chake chipani ichi cha Odya Zake Alibe Mulandu, namba lankhula kuti a district chairman zimene zijazo akutenga zimene zijapotengera zimene zinalili kuti ku UTM. Pakali pano Odya Zake Alibe Mulandu kulibe district chairman, tonse ndi aku area, kulibe wa ku region, kulibe wa ku national. Chifukwa cha chiyani? Ndikufuna kuti ndikasokosa zinthu kutundako zizikuyenda straight ku area phum. Sindifuna kuti a region atenga zinthu, zapita ku district, oh, zapita kwa zimathera pompa. Ndiyeno a district chairman, ndikupasani ntchito yayikulu kuposa zimene mukugwira izo, koma tikaposula kani chimanga chizibwera ku area konko, kandi ndalama mugawane konko. Sindikufuna kuti akuluakulu, hey, ndikupasani izi 50 kwacha, 50 kwacha, 50 kwacha, zina atholera mthumba. Iyayi, amachokola ndikulankhula nawo ati iyi imene ndiye nkhani yabwino. Area iliyonse ukhale mkulu wake. Tikafuna kunena kuti tikubwera, olo chinkuza mawu chisakhalepo, mmangouzana. Ndipo tungawauza anthu kuti Odya Zake Alibe Mulandu ili kuti anthu ambiri amene alembesa angokhala phee kudikira kuti ndiapase signal. Odya Zake ndiyena amafasa kumalankhula kachipani kamene kaka kodi ndikachipani kenikeni. Asiyeni azigona, asiyeni azitani? Mwandiluma ndi mano, mwanding'anda ndi chama, mwandiluma ndi mano. Chimene tichita ife, ndaona ambiri alibe matisheti, ambiri alibe salu. Nsalu zibwera, matisheti abwera kuti mulandire muzivala. Chimene munalembesa chija mungotani kodi? Mungosunga. Ikhalapo nthawi ndimba kuisilo, ndikuwuzani kuti tiyenda chonchi kuyambira ku Nsanje kukafika ku Karongalo kuchitipa. Sitisowa kupita ndi chikuza mawu kumati bwerani, bwerani. Ma area tongopanga ma area okha. Nambala ya ulembesa chipani cha Odya Zake ife tikuiziwa, ndipo tili mtima phee osapupuluma. Inuyo mukhale okondana wina ndi mnzake. Chimayipa kwambiri kuno kumalawi kuno ndidyera. Mafumu tikawauza lembani, amalemba abalewa. Ndiyeno Odya Zake safuna zimenezi. Pali mafumu awiri, wina watiuza kuti please chonde akhululukire, tinatenga ndalama kuitanisa azimayi kubwerabwera ngati ndalama ndikubweresa lero ndikuzitumiza cha ma 2 o'clock. Ndalama afumu aja ndikuzigawa, kuwapasa hafu azimayi aja, hafu iwonso kutani, kugawana. Ndinapita ku polisi ndikamangeni msanga zimene zindikubwera kuti iyo yabe ujafumu abe ujafumu tatiya ifumu simaba afumu samatani samaba. Ine sindingahonge voti pomuuza mfumu amene yaba kuti saimange iuza msakandivotere. Iyayi, ukangoba ukamangidwa. Dziko lino likuvuta chifukwa cha anthu akuba. Mbomamu muli mapulogalamu ambirimbiri abwino amene achakwera tipange izi, tipange izi, koma anyamata oti athamangisewe ena alubawiya kuba, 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 ulesi. Tikhale ogwira ntchito molimbika, wokondana wina ndi mnzake. Ena akumanena kuti kodi Odya Zake Alibe Mulandu iyi ndi chipani kapena ndi chani? Ndi Mungu asiya chaka chino aona malaulo, aona chani? Tikukufunsani muvotera chani? Inu Waniva? Ndauza onse uyazache Nsanje tukaronga onse kukufunsani munthu kuna kuti mukavotera ndani inu chani phe akhale ndi mafiga awo awo inu phe koma siku lokavotalo mamawa kulawira zimene ndakuuzeni ineyo ndiziti kodi zomwezo ikakundika kampeni ndithu sitikubisirani ndikuuzani chimozi chimozi uyu uyu msamuvotere fa chakuti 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 uyu chakuti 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 ine sindingakubisireni ndizakuuzani Malawi muno muli anthu usiku amazuka kukhala pasi manja phulu kukanika kuti azuke chifukwa choti akazuka adya chani. Malawi muno muli umphawi. Tsono muzifunse kuti umphawiwu wayamba lero? Umphawi wayamba lero? Vuto nanena kuti vuto ndi munthu. Mapepala amene alipo m'maboma monsemu oti akweze dziko alipo koma anthu. Chimanga chikabwera matumba 10 mukagawire, iye atenga 6 asunge, 4 agawire anthu ena. Titukuka? Zitheka? Ayi. Tikhale anthu okondana wina ndi mnzake. Mwakamba za ngongole. Ndamva ena alandira koma olandira usamanena utaniva ndikuuza ine ena atani kodi akalandira samatani samanena ena alandira koma ndiyesesa chifukwa za chikole zija ena sangapereke chikole alibe ena alibe chikole ndiye tiyesesa za njala zonso ndamva chimene kuti achite amachokola alipo apo zimene mwalankhula zija zalembedwa zina sizinalembedwe ndipasidwe koma chonde ndikuwuzeni pano mukaona kuti mtsogoleri mmodzi wakuphinani mmodzi wakuphina eh? Wakuphinani wakuberani munene munene maniva munene amene asali ku area saziwa amene ali ku area atani kodi aziwa amene ali ku area aziwa cholinga changa kumulanje kuno ndifuna ndisese ndifuna nditani kodi ndifuna ndisese tazungamizana kuti mukasakha ife mukasakha ife mukasakha iyayi kumalankhula zoti uchite uchite dziko lino ndabwerere pano ndi asilikali ambirimbiri magalimoto awa tsiku linatu mulungu akatibwera ungoni ndapita tiziopa tsiku la chiweruzo osaopa tsiku la chisankho kuti kodi tizawina iyayi zofunika koma chachikulu tikayima chonchi pamaso pa anthu mulungutu akatipasa ifeyo mulandu waukulu kuposa amene amene kodi alibe udindo aliyense ali inu muli ndi udindo si anthu akumvakoneka azimayi dawo naso kodi ndaona awachangalusa ali apo ndaona abumahamudu ali apo ndikukuonani mwana wako idu ali apayi amaimba nyimbo ayawo kutumale tutumale inga ije tumale sichoncho ndikunama hayi mwana kulera mwana paka sina mwambiri apa ndikunama wasalamu alaikum mwana kulera ndikovuta tikukula kwatuko ndimangomva akamayimba kunali malemu alikangala kuno jaiti amayimba mama Amina Amina mama Amina walidi kulolofya mwana lololololo akaliraga jamani kuteza makongomwe lololololo ndakulirako kunoku chimene ndikunena ine chota ndingabwere kuno kukunamizani Udindo wa vice president uzatha, ndizabwera kuno. Ngati ndikukunamizani, ziyenda bwanji? Mafumu tikhale okhulupirika, inunso mukhale okhulupirika, muone zimene tifuna kodi tichite. Amene walandira uniform, nsalu ndi T-shirt, zikabwera asalandirenso, alandire masanalandirewo. Zitheka chifukwa sitikuperekera timene timaperekera kale muja, tikuperekera ma area. Upezeka ku area, utani kodi? Ulandira. Koma chonde, povotera kacha ukatani kodi? Ndiye ndinene pano, dziko lonse limve, mawu awa ndi mawu ochenjeza komanso olangiza. Mukamati aliyense ndi wina, ndi wina, ndi wina, ndi wina, funso ndikumati, chikulimbisa mtima ndi chani choti uwinatu? Anthu amene alembesa ali ako utwaziwa, ine tutwaziwa, chifukwa ife timachita kunena kuti odya zache, odya zache, odya zache akatani kodi? Akalembese. Akalembesa atani kodi? Asunge mayina tani kodi? Ndiye timata kukhala kuona kuti tili nawo ochuluka bwanji, koma ambiri angopita misika. So pasonkhano pasikatu anthu apita kogulisa mbatata zawo, kogulisa namdidi, kogulisa kanadolo, wapeza pasika. Koma ndiye yalankhulatu, yalankhula, yalankhula, yalankhula. Anthu achita kuwapeza pasika ndikumajambula zithunzi, zithunzi zacho zinojambula motere. Ndiye kumati amene wa ndi athu. Chisankho chikabwera, kalephera, azionesa zithunzi zapachani kodi? Zapasika. Taunani anthuwa, taunani anthuwa, ambiri ali nawo amoralo osalembesa, amoralo ongovina osatani kodi? Osalembesa. Amoralo ambiri muzipani zawo osatani kodi? Ine ndimanena kuti ngati sunalembese, uniform sunani kodi? Suvala. Kuti uvale iyiyi, ukaona watani kodi? Walembesa. Nkona ndikuti yayi, anthu ambiri walembesa, odya zachi kumaitso mwalibe, apasidwe. Nkhani ya sukulu mwamakula ija tamva kuti msewusewu anthu ayimayima, akuti pano uyima, pano uyima, kuti ungodusa mumva iyi wamba kunyada abale. Ndiye ndiyimamo, ndiye ndichoke pano mwachangu. Ndikupemphani nonse kuna kuti mukamva kuti tikuzapanga msonkhano, muzabwere. Tamva right? Mukamva kuti tikuzapanga msonkhano, muzatani kodi? Muzabwere. Aliyense apita ku area kwake. Mukapita ku area kwanuko, bale wanu amene akukusogoleraniyo mufunsane. Wina akakuza kalembera chakuti, mufunsane, nanga iwe? Mukasemphana, nenani, tasemphana bwanji? Tikumvana iti? Tikufuna chilungamo chokachokha kuno kumulanje konse kuno. Amene akumathamangathamanga malo mwa ineyo ndi amatsokola awanso aliko kuno, koma mabwana ndi ma area chairman. Mabwana ndi machani kodi? Pomaliza, osamabwezera anthu akamakutukwanani, chifukwa amene mwateremu azipani ena, makamaka kachipani kena kake kazikufuna kukakutosani, osatani kodi? Osabwezera. Ine cholinga changa munthu amve kukoma kumene aliko. Odya zache alibe mulandu. Ndibwera pano mupeze ground lalikulu kuti ena ndi enanso azabwere. Tizatani kodi? Tizakhale pa msonkhano, tizacheze. Ndiye pano chimene ndimachita ndikamachoka, anandipempha inacha, tinakuna ndikukuyenda ndi anthu kunonso, muzayende. Ndikachoka pano tiyenda limodzi wapansi mpaka napo. Tikumbana iti? Zikatero, amachokola, ndisiya anthu a m'manja mwanu. Mukabwerera muzakumane ndi amachokola mohiwa. Amfumu anyezerera, ndathokoza ndi mafumu onse amene munabwera. Komano pomaliza, pamene tikuchoka pano, amayi, tiyeni tiyende limodzi. Tinong'onezane tikabwererapo. Nyimbo yanu ija ino ndikonda taiyambeni. Tawarudishe na wewe. Tawarudishe. Laini inaenda kubwera mbali hadi mbali zibili zonse. Takuona netu ndinosangalala kwa basi. Makonda Michael Usi muchita kuoneka ehe. Eh? Sana ibwera. A classmate ya vice president, a classmate itu inu. Pakanisa ntchito. Yes, a classmate ya vice president inuyo. Unaphunzira nawo standard chani? Mavoti wa wa wa. Eh, koma gule amabeba atu. Ii. Nyimbo tusitheramo tu. Nyimbo sitheramo tu.